Lah. Dua. Kakayoan inyo, aia, ya, limo kali naiak haji. Ha. Itu kayo. Tu kini, bah? Anak tu kini 5.000 ke dapek pitih sahari. Di ma nyo buka tu? Di Bukik Api. Bukik Api. Balakang rumah sakik. Emang kapital lah, emang. Iyo, iyo. Kapital. Pokok tu bara-bara agak, eh? Pokok tu bara. 50 juta dah agak pokok, eh? Iyo. Tu kini 5.000 sahari dapek. 5.000 yo, kini. Sampai ka induak bako patang ka buruak tu nah. Induak bako tu macam tu. Yo, kalau ndak laku rumah itu tu saok namonyo. Apo karajo? Barang. Biaso sonang, eh, Mak?